Bongo Bhanter sabat tole solo guri hulli go. Bojor bojor Mohasongho dan guri, ega mone thubuni solo guri hulli go. Ei punyo loi sugi odong poran bola bekkun. Ami bege sei Bono Bhanter sabat tole. Hormo phole suk duk iho porohale lak pai. Je sini gottong san hono ekkan bad no jai. Hormo phole suk duk iho porohal lak pai. Je sini gottong san hono ekkan bad no jai. Hi sabano loge guri duri thai hormobo. Jedokkon song nirban no obo, guri phiri begore phol dibo. Jedokkon song nirban no obo, guri phiri begore phol dibo. Ami bege sei Bono Bhanter sabat tole. Mane jonom dol guribong punno ham gurinei. Gosin Buddhor amolot jonom jekke loi. Mane jonom dol guribong punno ham gurinei. Gosin Buddhor amolot jonom jekke loi. Ei mane jonom harakkai lab guri no pare. Gosin Buddho hoi disi begore, jedokkon basi thei thebong musi punno loi. Gosin Buddho hoi disi begore, jedok din basi thei musi thebong punno loi. Ami bege sei Bono Bhanter sabat tole solo gor hulli go. Bojor bojor Mohasongho dan guri, ega mone thubuni solo gor hulli go. Ei punno loi sugi odong poran bola bekkun. Ega mone thubuni solo gor hulli go. Ei punno loi sugi odong poran bola bekkun. Ami bege sei Bono Bhanter sabat tole. Sambuddho, itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Klesho sotru gori joy, lobh desh moho hoy gori, lobh desh moho hoy gori, orohot oleyo Buddho. Margo gene no gene pap no gori. Pap no gori. Itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Guru sara bujine sari ajjo sottore jani, suron gori ega mone, arahaṃ sammāsambuddho tore. Guru sara bujine sari ajjo sottore jani, suron gori ega mone, arahaṃ sammāsambuddho tore. Mono hajor doi jene, monanoi suddho. Ei gunani suronor phole. Itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Bek bidde geni onei, habil podobi bijja sarana sampanno. Bek bidde geni onei, habil podobi bijja sarana sampanno. Dol pode jeye dokko oi, trilok sugato aro lokabido. Itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Itipi so bhagavā, arahaṃ sammāsambuddho. Ta dokkene anuttaro mohapurush purisa dhammasarathi. Ta dokkene anuttaro mohapurush purisa dhammasarathi. Debo mano sotru gori joy, lobh desh moho hoy gori, lobh desh moho hoy gori, orohot oleyo Buddho margo gene logene pap no gori. O, pap no gori. Iti pi so bhagava arahang samma sambuddho. Iti pi so bhagava arahang samma sambuddho. Arahang samma sambuddho. Arahang samma sambuddho. Ojong ham. জননেতা দীপঙ্কর তালুকদার এমপি মহোদয়, সভাপতি খাদ্য মন্ত্রণালয় বিষয়ক সংসদীয় স্থায়ী কমিটি। Aro uposthit agon durottun ebong haiyottun ejeye soronopran dayok dayika brindo. Somoyor solpotar karone mui bekkuno nangani address guri no parongor. Mui senotte bilinei antorikbhabe dukko prokash gorongor. Mui arekbar bekkunore juju ebong moitrimoy shubhechcha jananei ayojito punyonusthan shuru gotton jangor. Onusthan shuru guribar agendi bego poilendi mui sei mohakaruniko Tothagoto Sommok Sombuddhore tinbar noto sire bondona janangor. Bondona janangor porinirbanpito Srabok Buddho Bonobhante. Bondona janangor Rajbono Biharor abasik prodhan o pujjo Bonobhanter sisyo songher prodhan Bhodonto Proggalongkar Mohathero re. Se porendi monche upobisto pujoniyo bhikkhu songho o sramon songhore tinbar noto sire bondona janeinei 29tomo Mohasonghodan upolokke ayojito punyo onusthan shuru gorongor. Ebong ikke mul onusthan porichalona guribo Srimoti Esha Chakma, sohokari sikkok, Hajasora Sorkari Prathomik Bidyaloy, Jurasuri, Rangamati. Mui tare mul onusthan porichalona guribatte bilinei hojoli gorongor. Tumi bek poranbore hito suk mongol a bhalogi kamonatte solok a borno sagala punyo guri maniyuno rajotto locche. Punit Sagor Mohasonghodan 2023 Khristabdo. Poiledi age ekko dol dhormiyo git, Joy Joy Buddho Potaka. Ei dol gitto rojeye porom pujjo Sadhananda Mahasthobir Bonobhante. Ei je ei punno holobot gitto gebar selekta gotton Sunanu Bisweswar Changma Songha dagi, Sunanu Sukriti-moy Changma dagi, Sunanu Ananta Ranjan Changma dagi, Sunanu Dhonoratan Changma dagi, Sunanu Pracharok Changma dagi, Dangubi Gita Dewan dagi, Dangubi Parvati Changma dagi, Dangubi Chompa Changma dagi, Dangubi Sobarani Changma dagi. Gitto gebar okto keyboard-ot ejan dibo Tita Changma, octopad-ot Indrajit Assam Raj, lead guitar-ot Impal Tripura, bass guitar-ot Ronesh Changma. Gitto loge loge Buddho potaka uttolon guriba Dipankar Talukdar MP mohodoy, Dharmkumar Changma Sobhapoti, Suborno Shakha Bonobihar Jurasuri. Bap-bei ma-bon lok, gitto gade solat mui bekkunore daribatte hojoli gorongor. Dangor guri tore, margo lab guribar gyan de more. Margo lab guribar gyan de more. Margo lab guribar gyan de more. Pachjon sil magibatte hojoli gorongor, Dangu Prosalok Sangma dagire, Sadharon Sompadok, Subolong Sakabano Bibar, Jurasuri. Age giye, pujoniyo bhikkhu songhore idu. Ei punyo sthanot se bade adi loye punyarthi bekkunore stop bede mui ju ju ar moitri mui shubhechcha janangor. Punyarthi bap bhei ma bon lokkun, solok tulle gunor onek polla mohasonghodanot ami bekkune ecche egottor oye. Ikke kormo ar kormo pholore sroddha bicchej, ihokal ar porokalore bicchej ragei ragei Bodhi Bhogobanor bahini gocche pachcho niti sudongoi ami dhorom onujai dan adi punyo kormani sompadon goribo. Bodhi Bhogobanor udije tinbar Nobotso Bhagavato Samma Sambuddho mo loge loge hobatte mui senotte bekkunore sijigor guri guri janangor. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, dvārattayena khamatu no bhante saṅgho. Mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa dukkha dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Mayaṃ bhante saṃsāravaṭṭa dukkhato mocetvā nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Yaṃ ahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Ahaṃ bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇaṃ gahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha Pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Songgothonor probhabe Parbotto Chottogramot santi firi ejok totha Bangladeshot santi biraj gorok. Iyen Buddhottun Bonobhantettun prarthona gori. Bekkunor mongol ok, surgo ok, ei danor punyo probhabe. Mui suru guri dongor, tumi jukko lo. Ek, dui, tin. Ami ekka bekkune tinbar Namo tassa bhagavato arahato ho. Poille Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ demi ca patiṭṭhāpemi, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho imaṃ, dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi dānaṃ demi ca patiṭṭhāpemi, paccayo hotuti. Asta poriskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ. Dutiyampi mayaṃ bhante idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ. Ampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānena anāgate ehi bhikkhu bhāvāya. Bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema pūjema. Dutiyampi mayaṃ bhante imaṃ bhikkhaṃ saṅghassa dānaṃ dema pūjema, pūjema, pūjemi. Biswo santi pegoda uddisse tenga dan. Mayaṃ bhante dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ saṅgho imaṃ biswo santi pegodar uddisse taka dānaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotuti. Ñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ dema, idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotuti. Hajar batti dan. Mayaṃ bhante sa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Kammaphalañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅgasīlāni samādayitvā dānāni imāni Sīvalī bhante pūjā dānāni imāni Upagupta bhante pūjā dānāni imāni sraddheyo Bonobhante pūjā dānāni, dānāni imāni dhormiyo pustak dānāni Imāni sahassa paribhuñjantu. Pani dalo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampatti rakkhantu dhammadesanaṃ ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ sati. Iminā puññakammena mā me balāsudittiya dānādi saṃyutta homi pasannā lokasammatā suvaṇṇatā succagatā setuhaṃ bhāveyyāhaṃ phīto bhavatu hotu nibbānassa paccayo hotu. Petāloke tiracchānaṃ nirayassa abhisitu hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā. Idāni kusalakammāni tumhe jānatha. Vasundharī sakkhinī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu sabbadukkhā pamuccantu te. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa yassānubhāvato evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca sallahuka vutti. Santindriyo mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtaṃ anurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punar. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbaupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalam. Bishesh prarthona prarthona pat goriba Dhon Kumar Changma, Sobhapoti Subolong Shakha Bonobihar, Jurachari. আর্থিক সহযোগিতার মাধ্যমে সর্বদা এই পুণ্যার্থী ইন্দ্র সকলে অকটুন mui ikkine ei মহাসংঘদানর je prarthona, ei prarthona mui pat gorongor. ঊনবিংশতম সার্বজনীন মহাসংঘদান উপলক্ষে খড়গ এলাকার পুণ্যার্থীগণ কর্তৃক মহান আর্য পুরুষ সেই অরহৎ শ্রাবক বুদ্ধ বনভন্তে ও অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ সমিতি এই বিশেষ প্রার্থনা। Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bonobhante bondona. Appamatto satimanto puriso dullabho buddhaputto Bonobhante ariyo puggalo mohona orohi bihari dvadoso vassani dhutanga sila vimala digha ekacari aniko dukkho muni Buddho jnana labhi tang ratto kamalo pade sirasa namami. মহান আর্য পুরুষ অরহৎ শ্রাবক বুদ্ধ বনভন্তে, আমরা আপনার মহানুভবতা ও করুণার কথা শ্রদ্ধা করে স্মরণ করছি। আপনি বরাবরই সড়ক এলাকার পুণ্যার্থীদের প্রতি করুণা পরবশ। আপনি এবং আপনার শিষ্য সংঘ আমাদের একমাত্র ভরসা ও আশ্রয়। আপনার অনুকম্পা নিয়েই আমরা মহাসংঘদান শুরু করেছি। তারই ধারাবাহিকতায় আমরা আত্মহিত, পরহিত তথা দেব মনুষ্য সহ সকল প্রাণীর হিত, সুখ ও মঙ্গল, সমৃদ্ধি ও দুঃখ মুক্তি কামনায় আজ পবিত্র পুণ্যভূমি রাজবন বিহারে আপনার প্রতিমূর্তি ও আপনার শিষ্য সংঘ অনন্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘের সম্মুখে সমবেত হয়ে 19তম সর্বজনীন মহাসংঘদান সম্পন্ন করেছি। এমনকি অতিমারী করোনাকালের ভয়াবহ আবহেও আমরা এই ধারাবাহিকতা রক্ষা করেছি। পূজনীয় বনভন্তে ও অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ, আমরা সবিনয়ে প্রার্থনা করছি যে শ্রদ্ধা ও একাগ্রতা নিয়ে আমরা এই যাবৎ ধারাবাহিকভাবে এই সর্বজনীন মহাসংঘদান সমূহ সম্পাদন করেছি, অথবা অর্জিত পুণ্য শক্তির প্রভাবে সড়ক এলাকাতে যেন নব নব জীবিকা, বাণিজ্য ও শিল্প প্রতিষ্ঠা এবং পুণ্যার্থীদের চিত্তে স্বধর্ম চেতনা উৎপত্তির মাধ্যমে সম্পদশালী আদর্শ বৌদ্ধ নগরীতে পরিণত হয়। এতদ অঞ্চলে যেন পরিবারে পরিবারে, জাতিতে জাতিতে, সমাজে সমাজে ও জাতিতে জাতিতে পারস্পরিক ভ্রাতৃত্ব বোধ ও সুসম্পর্ক উৎপন্ন হয়ে মৈত্রীপূর্ণ শান্তিময় পরিবেশ প্রতিষ্ঠিত হয় এবং সড়ক সহ পার্বত্য চট্টগ্রাম শান্তিপূর্ণ আবাসভূমিতে পরিণত হয়। সকল প্রকার সাম্প্রদায়িক চেতনায় যেন বিনাশ হয়। আমরা যেন সমাজনীতি, অর্থনীতি, রাজনীতি ও বিজ্ঞান শিক্ষা অধিকতর করতে সক্ষম হই, দক্ষ হই এবং পণ্ডিত ও জ্ঞানী হই। দান, শীল, ভাবনা, এই ত্রিবিধ শিক্ষা যেন আমাদের সুরক্ষা বর্মে পরিণত হয়। এতদ অঞ্চলে যেন স্বধর্ম চক্র সুপ্রতিষ্ঠিত হয় এবং তা কল্প কল্পান্তর ব্যাপী বিরাজমান থাকে। দেবরাজ ইন্দ্র, চারিদিকপাল মহারাজগণ, দেব ব্রহ্মা, দেবনাগ ও যক্ষগণ যেন আমাদের সুরক্ষা করেন। আমরা যেন জন্মে জন্মান্তরে বৌদ্ধ জাতিতে এবং দেশে জন্মগ্রহণ করে আপনার ন্যায় কল্যাণ মিত্রের সাক্ষাৎ পাই এবং দান, শীল, ভাবনাদি অনুশীলনের মাধ্যমে মিথ্যা দৃষ্টি, অজ্ঞানতা, অবিদ্যা ও তৃষ্ণা সম্পূর্ণরূপে ছেদন দ্বারা নির্বাণ সাক্ষাৎ লাভের হেতু উৎপন্ন করতে সক্ষম হই। পূজনীয় বনভন্তে ও অনুত্তর পুণ্যক্ষেত্র ভিক্ষু সংঘ, অনুকম্পাপূর্বক আমাদের এই প্রার্থনাগুলো অনুমোদন করুন, অনুমোদন করুন, অনুমোদন করুন। সর্বে সত্তা সুখিতা হন্তু, জগতে সকল প্রাণী সুখী হোক, দুঃখ হতে মুক্ত হোক। সাধু, সাধু, সাধু। শ্রদ্ধাবন্ত আশীর্বাদ প্রার্থী সড়ক এলাকাবাসী ও সমবেত পুণ্যার্থীবৃন্দ। রাজবন বিহার, রাঙ্গামাটি, 23শে সেপ্টেম্বর 2023 খ্রিস্টাব্দ, 8ই আশ্বিন 1430 বঙ্গাব্দ, 2567 বঙ্গাব্দ। সাধু, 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 সাধু। Sadhu, sadhu, sadhu. Accha, indi ekkana. Aro sroddheyo Bono Bhante protimurtibot phul dinei sroddha janana. Ekkan do iye elo, habor elo, habor elo. Phul dinei sroddha janeba Sri Dipankar Talukdar MP, Sri Ongsoipur Chowdhury, Chairman, Rangamati Parbotto Jela Porishod, Sri Brishaketu Chakma, Sabek Chairman, Rangamati Jela Porishod, Sri Nirmal Kanti Chakma, Mukhyo Nirbahi Kormokorta, Ancholik Porishod, Sri Krishna Chandra Chakma, Sochib Shoronarthi Bishoyok Task Force, Sri Dipen Dewan, Sabek Jugmo Jela Judge, Sri Prabodh Chakma, Sodosyo Rangamati Jela Porishod, Sri Subir Kumar Chakma, Sodosyo Rangamati Jela Porishod, Sri Suresh Kumar Chakma, Chairman Jurachari Upojela Porishod, Sri Riton Chakma, Upojela Vice Chairman Jurachari, Srimati Alpona Chakma, Mohila Vice Chairman Jurachari, Sri Debendu Bikash Chakma, Sabek Sodosyo Jela Porishod, Sri Amiya Kanti Chakma, Sadharon Sompadok Upasok Upasika Porishod, Rajbon Bihar, Sri Ashish Kumar Barua, Obosorprapto Otirikto Sochib, Sri Imon Chakma, Chairman Jurachari Union Porishod, Sri Santosh Bikash Chakma, Chairman Gonojogichhara Union Porishod, Sri Sadhanananda Chakma, Chairman Moibong, Sri Dhintu Bikash Chakma, Khagrachari, Sri Priyo Kumar Chakma, Khagrachari, Sri Deepak Tisha, Soho Sobhapoti Upasok Upasika Porishod, Rajbon Bihar, Srimati Anjulika Tisha, Bishisto Shikkhabid, Sri Sukumar Dewan, Uttor Niranjan Chakma, Swasthya Poridarshok Kaptai, Srimati Daktar Hena Barua. Sadhu, sadhu, Babu Jagan Jyoti Chakma, Sodosyo Sochib, 19tomo Mohasonghodan Udjapon Committee, Sodor Jurachari Rangamati Parbotto Jela, Notun Kumar Chakma, Sodosyo, Babu Shakti Kumar Chakma. Sadhu. Ikkunu swagoto boktobbo rageba Jagat Jyoti Changma dagi. 129tomo Sarbojonin Mohasonghodan Sodoponni ei dana onusthan. Mui poile Mahakaruniko Sommok Sombuddho ere bondona janangor, bondona janangor. Erpore mui kichu hoda porom pujjo Srabok Buddho, amar je asroyosthol pujjo Bonobhante dege, Jojo Godagar, Raj Bono Bihagar abasik prodhan, pujjo Bonobhante Sisyo Songhor prodhan, Bhadanta Praggalongkar Mahathero Mohodoy dege, mui juju janangor sodhormo holabot, ami je ayojon gojji, ei sodhormo holabot gai huttun, durottun, tumi otali punyo het, bhikkhu songho. Mui Mahasamudro Patturu Turu Godanor ecche uposthit Patturu Montralaya somporkito Sangsodiyo State Committee Sobhapoti Sri Dipankar Talukdar MP mohodoy dege, mui aro man gojanor ei punno holabot egottor oi ebong durottun ecche amar ei notice board-or bagunore, ama Mahasonghodan Porichalona Committee Sobhapoti mohodoy dege, mui punno holabot jidukkun punno guri ecchon, tubeyon, egottor oyon, bekkunore committee-r toropottun siddho guri patturu turu ba laledi janangor. Ibe sumutto ami 19 bar olo Mahasonghodan guri. Ami pujjo Bonobhante 76 madat dhori loi amar Mahasonghodan suru gojje. Ami prarthona gojjinno, ami amar pujjo Bonobhante amar sorok puligunore ela, ami 2005 salottun dhori Mahasonghodan gorana suru gojji, ebong ei 19 bojore ami Mahasonghodan nam soi sagor manjor sogor porba oi peli amar mone hoi. Ami ecche ei punyo holabot hajar hajar, hajar hajar punnarthi punyo guri egottor guri pacche. Nanan solok noi, Khagrasori, Rangamatte ebong nanan jagattun ecche ama somare ei punyo holabot jogdan gojjon. Te ami iyen guri pari, ami ecche ei Ranganot no 315 gan songhodan gojji. 315 gan songhodan, paribarik, parabhittik ebong onek onek ei bibhinno protisthanottuno ei songhodan ani gotton. 315 gan songhodan gojji. Ami ecche 47 jon niyomottun ami bhikkhu songho amontron guri guri ei punyo holabot ani. Ebong ami ei bojor dibe boi sari ibe olode Bhadanta Gyansanto Bhikkhu Mohodoyor ibe gobesona dhormi ekko boi, Kothin Chibor Danor Bibidho Hotha. Ar Sumongal, Professor Sumongal Baruar onubadkrito Sorboggo, Baluttinno Sorboggo Buddho name ekko boi ami sabiye. Ami ini guri pacchi, jehetu amattun sroddha age hini. Ebong ami ekkune ade ade, ade at milinei, ade hat milinei, ami ek somoy ham guri pari hini. Eka sitte, eka mone, ami ei hamani guri hini. Ebong ama somoy amar sikkha guru ebong dhormo pot degiye manuj, man bola manuj, Sri Dol Kumar Sharma dagi ama somoy agun hini ami ei haman guri pari. Ei sara ami sorok pule bhante no, ei je gori no pacche, bottomane amar ejal bei. Proti bojor sente somoy obo nai, mane tara jangani bibhinno karonot, mane bhante dagire ebong jara jara ei nanan gotte ejal diyon, jara jara ei mui bekkunore ami pokkottun kritoggota janangor. Amar jodi ei onusthan gotte hono dhoronor bhul truti oi, bhul golot thai gele, senotte mui bhante bekkunore khema sangor, ebong jara unnoti aro tomare mui sen Khoma sundor dristite sebatte sobinoi onurodh gorongor. Pobitro Sramon Probhriti somoye bana ami poriskar guri dinei, soi sagor je upomukti sodosyo gune ama somaje ham gojjon, ama somaje ham gojjon PTR masterun, ama somaje ham gojjon balukkun volunteer agon, ebong ei je potaka bai, bibhinno dhoronor potaka bai, sigon nilo sogun ama somaje elak. Esarayo punyo onusthanore sofol guribatte sadharon proshashon, police proshashon ebong Rajbon Biharor upasok upasika, Karjonirbahi Porishod ama somaje elo, amare ejal diyon, tara jothesto sohojogita gojjon, mui tara mui dhonnobad somudro kritoggota janai. Ama punyo pholobot balukkun gorba ecchon, ami tarare tatto, hintu ami bises guri ami tinjon bhantettun sodhormo desona sunibo ebong pujjo Bonobhanter rekhodkrito sodhormo desona ami sunibo. Senotte ami amar bek gorbagunore ami somoy di patton noi, bek gorbagunottun ami sobaccha boktobo suni no paribo. Mui senotte tattun hema sangor, ar mui iyen hoi mor boktobo tun guri dong, sobbe satta sukhita hontu, prithibi suntu, protisthito bhumi, jidukkun poran bola agon, bekkun sugi odok, ebong tara ek dugottun soron padon. Sadhu, sadhu, sadhu. Ikkunu ami aro ekjon gorbattun bana hoda sunibong. Ikkunu shubhechcha boktobbo ragebak Dipankar Talukdar MP mohodoy, Sobhapoti Khaddo Montronaloy bishoyok Songsodiyo Sthayi Committee. Mui tarare hiju hoda hobatte hojoli gorongor. Porom pujoniyo bhikkhu songhore bondona gorongor. Uposthit upasika, upasika, dayok, dayika, bekkunore mui nomoskar, juju janangor. Ami amar bibhinno peshat, amar kormojibon bajibar tagide ami onek kormo gori thaki. Keu sagori promotion gori, keu election gori, keu bebsa banijjo aro besi prosar hok, keu aro besi jomi jagar malik hok, emon emon besi bibhinno ami kormo gori. Kintu ekdin amar ei prithibittun bidai lowa poribo. Prithibittun bidai lobar somoy amar attiyo sojon jara agon, tara onekke guri dhormiyo onusthan goribe. Ei dhormiyo onusthane amare je jagat ami jebong, prithibittun bidai loi guri, se jagat hoyto ba ei dhormo onusthan sompurno bhabe amare unnoti lab goribo. Jemon mone goro, ekjon manujor tar bondhu hole jodi raga thai, bana bana hole bere obo, bad baki kene obo. Je jekke taka tumi logoi, pocket-or moddhe ek piyo nei, je jebar hoda aro teo nei. Ete manucchor hi obosta obo? Hudu jabo, hudu thebo, firi ebar tar hono rokom bebosta nei. Tale tar pocket-ot kichu tiya raga dorkar. Te ami jekke prithibittun bidai lobo, sekke amattun pocket-ot kichu thana dorkar. Siyan olode punyo phol, siyan olode amar dhormo. Ei dhormo punyogani amare je jagat ami jebatte se, se jagat amare nejebo. To ei je solo punyogani mohasonghodan gojjon, ei mohasonghodanor moddhe amare amontron janiye ebong mui je hojjon, ei je ekkan punyo sonchoy ekkan sujog guri dila, senotte mui solo punyogani mui dhonnobad janangor, kritoggota janangor. Ebong porom pujoniyo bhikkhu songhore mui abaro bondona gorongor. Sorbosheshe mui amar porom pujjo Bonobhante proti ogath sroddha nibedon guri gurai mohodan mui thum gorongor. Bekkune gom thakko, ami jeno chirobhit hitte Parbotto Chottogram jeno shanti elaka ebong sara Bangladesh-o unnoti jeno ami sadhon guri pari, ei hoda mone hoi mui bidai longor. Namaskar. Sadhu, sadhu, sadhu. pujoniyo bhikkhu songho, somobeto punyarthibrindo, ami edokkon jabot dan, sil, bhabona ebong dan utsorgo porbo ses gurilong. Ami ikkine pujoniyo bhikkhu songhottun sodhormo desona sunibong. Je sodhormo desona sune amar ihokal porokal suk oi ebong hono ekjone amar nirban labher se hetu utponno oi. Ami ikkine tinjon bhantettun sodhormo desona srobon guribong. Mui bego poilendi ama idu dhormo desona dibatte bilinei uposthit sodhormo pran dayok dayika pokkottun bhodonto pujjo Indragupta Mahasthobir bhantere sidu prarthona gorongor, Bihar Oddhokko Kathasuri Bonobhobo Nagendra. Sei Mohakarunik Tothagoto Samyak Sombuddhore sroddha guri madalani bornona gorongor. Ar sroddha guri madalani bornona gorongor Jagat Durlobh Arahat, tomar amar bekkunor porom kolyan mitro Srabok Buddho Pujjo Bonobhantere. Bornona gorongor Bonobhante Sishyanggo Pradhan ebong Rajbonde Hor Abasik Pradhan Sroddheyo Proggalongkar Bhantere. Ebong iyot mottun aro dangor bhante agon, Sroddheyo Bosistho Bhante, Sroddheyo Sroddhabodh Bhante, tarare mui bornona gorongor. Ayushman Jino Bodhisotto, je bhante mottun sigon agon, tarare bekkunore mui moitri ashirbad janangor, tarar probojjo jibonor somriddhi kamona gorongor. Ar ei Solok elakabasi ebong se loge Borpol elakaro hiju ongso, ar tara loge jal diye Ramaittettun, Hagarasurittun, iyot tumi jidukkun upasok upasika egottor oyo, toma bekkunor suk mongol balek kamona guri diyen ekkan dhormo desona argani gorongor. Upasok upasika lok, Bhogoban Buddho hoyede Dhammapodo moddhe punyo bile bar bar, bar bar gorana. Mane ekbar dibar noi, bar bar, bar bar gorana. To Buddhor se bar bar, bar bar punyo goranar upodechan tumi salak kulle uni gome dale palotte ai. Ho? Karon tomare Mohasonghodano 19 bar, ekbar, dibar, tinbar, serbar guri gonne gonne 19 bar, hom hoda noi. Toile se Buddhor upodes je hodagan tumi gome dale monot boriyo ebong se doge doge pale jalloi bar bar, bar bar punyo goror. Ei Mohasonghodan onusthan. Te eibabe punyo kormo goranar pisone do obossoi amar porom pujjo Bonobhanter obodan. Bonobhantere degine degi, tar desona sunei, tar gyanomoy jibon japon, tego adorshe udbuddho onei ei parbotto oncholor Bouddhogunor dhormiyo chetonani amul bhabe poriborton oyecche, te tumi iyan chorcha guri jalloi, iyan obossoi uttom, obossoi proshongsoniyo ham. Tobe ei hamanore arekkena poripati, poricchonno, nikhut guri gotte gele je jinissan dorkar, sen ekkena alochona guribar mone hor. Siyan olode ei je punyo gorar hamar Mongol Sutro moddhe Buddho hoide, "Atta samapanidhi ca etang mangalam uttamam." Orthat nijore somyok protishthai protishthito gorana ba chalana. Orthat nijore somyok podot, thik podot, jothartho podot porichalito guri parile siyen uttom mongol oye. Mane mongolor uttom, mane gom. Te se hidikke guri nijore somyok pode porichalito guri para jai, siyen bektigoto jene je ortho hoda moddhe hoile ser bhage nijore somyok podot ba somyok protishthai protishthito ba porichalito gora poribo. Te se serani sroddhar darai, tyagor darai, silor darai ebong somyok drishtir darai. Ei je tumi Mohasonghodan ayojon gojjo, ibe tyagor darai. Ebong pujjo bhanter prodhan je tumi E upodesan monot rage rage, tara bole ei punyo hamani sompadon goron. Lijen pujjo bhanter proti shraddha, shraddhar darai. Tarpore aro jiddur para jai, sil palo, silor darai. Tobe ei senanottun, tole arekkan bangita hi, sommok drishtir darai nijore porichalito gorana. Te ottokothar moddhe ullekh gora oye, ei ser bhage nijore sommok bhabe protistha gorleyo sobsaite guruttopurno ongso olode sommok drishtite protistito gorana. Sommok drishtite jodi protistha gori no parile, salam bole oporafor je aro tinan age, hi? Tiyenge protistha gorana, sroddha protistha gorana, sile protistha gorana, sini bela edik sedik oi. Jodi sommok drishtite nijore protistha gori no parile, tole oporafor tinan protistha gorleyo, se protistha-ani edik sedik oi. Hidikke edik sedik? Ekkan udahoron dong. Jemon, sena bosse mo hoda noi, boi hoda. Hi? Itibachok dristibhongi manuj aro netibachok dristibhongi manuj. To uggo golojot jodi oddek pani thai, oddek pani. Tole itibachok dristibhongi manuj bile dingi saile hi golojot oddek do pani age. Siyen mor hamot lagibo. Mui hamot lagei parim. Te siyen te huji. Hitte oddek pani agede. Hali noi. Hintu netibachok manuccho jekke pani ani sebo, te bole ijeb gorede, golojot oddek pani nei. Mane agede se te ijeb gore, nei ani ijeb gore. Te ei oddek pani mui hi gottum? Pani ante poripunno odo, hamot lagebo nai, ham gottum. Tole oddek guri pani age, ei pani ante mui hono ham guri no parim. Te se karone se oddek pani ante te huji oi no pare, hono hamo guribatte tar mon no akko. Tole iyot same jinis, oddek pani. Itibachok dristibhongi manuccho sendo huji oi pare, sendo ashabadi oi pare. Mattor netibachok manuccho sendo hotashar, nirashar hono ham guri no pare. Tole iyot ami hi degi? Dristibhongir bej koman degitte. Itibachok dristibhongi te sen hamot lagei pare, netibachok dristibhongi te sen hamot lagei no pare. Tole ei hodagan tara jodi ami ni sei, tole Buddho hole hodagano thik. Jodi sommok dristi loi ami seran je sommok ba protistha hoda hoye, siyot jodi sommok dristi bo thik no thale, sale sroddhagano bipode betikrom podot jabo. Sil palanano betikrom podot jei pare. Ebong hi bicchej gorano betikrom podot jei pare. Tole amar sob saide ekta sommok dristi loi nijore protistha gorana. Sommok dristi loi jodi ami nijore protistha gori pari, tole oporaporani tinanan thik thebo. Tole sei karone sommok dristite nijore amattun suprotistha gora poribo. Te sommok dristite ami bekkani hoi pari, dristi mane ringi sana dristi noi, ibe olo dristibhongir chinte chetona. Te sei chinte chetonabo sommok obo poribo, sothik, jothartho. Te ei sommok dristir bekke golle, mane sastro bichar bekke golle bohut prokar ba bohut bekke oi. Siddho lamba surono je ami je porom pujjo bhanter bichar gori, bhanter proti ami sroddha sini. Bhanter hoda jodi ami ijeb gori, bhante sommok dristire dibage bhag gore. Uggo olo loukik sommok dristi, ar uggo olo lokottor sommok dristi. Loukik sommok dristi olode kormo pholore bichej gorana, poro pholore bichej gorana, ebong lokottor sommok dristi olode sari arjo sotto bichej gorana. Tole ki se kormo phol, porokal, sari arjo sottore jothajotho onudhabon gori gori bichej gora poribo. Te ikke, tole jothajotho onudhabon gori de bichej gori no parile hi obo? Somossa jete jabo gori. Jemon ekko somossa, udahoron sorup, dhora jok, je gome dale kormo pholor proti onudhabon gori, upolobdhi gori no pare. Tole te punyo gotteo hi goribo? Jemon ami maje moddhe suni ebong degiyo. Hoide omuk bhante do, omuk bhante phan guri annongoi, omuk bhante phan guri annei, edikke phol oye. Te omuk bhante picche jebo. Omuk bhante bole, omuk bhante do gele bole osuk gom oi. Tole omuk bhante do jebo. Omuk bhante bole osuk gom noi, omuk bhante do no jebo. Tale, he, iyot hi, hiju tar bijit age. Ebong hi, te se pore, se bhante hintu jar jakke kekkan age. Hintu sen hi sothik somyok dristi somponno? Kisute somyok dristi somponno noi. Hitte? He, thik age. Punyo golle punyor phol pai. Se pholor harone osuk bisugo gom oi pare. Abar bodo hari pare. Hintu kormo phol jodi gome dale bicche jai, tole se bhante bo tare bipodottun uddar no oibo. Bhante bo tare saliyan no dibo. Bhante bo tare osukkan gom no oibo. Tole hi? Osukkan gom golle de, sibe okusol kormor darai tui osukot bhugor, okusol kormor darai bipodot pojjoi. Je punyogan gojjoi, se punyogan, se okusol kormogan dagede para gori punyo oye de. Se punyore, se karone tui osukkan gom oichi. Se karone tui se bipodtan uddar gori dicchi. Hintu osukkan, se bhante bo osukkan uddar gori no pare. Se bhante bo se bipodtan uddar gori no pare. Jemon bhante bo daitte bad do, bad do na. Bhogoban Buddho, Bhogoban Buddho osukkan no pore. Te dhormo ar, mane, tui bhante boi Bhogoban Buddho jodi osukkan gom gori patto, ta osukkan te gom gori patto. Jemon bo agede ekebare last-er dige. Jekke Bhogoban Buddho porinirban jar, porinirban agenni, jekke tar rokto amosai suru oye, ebong se pore niyarate te sundottun sugro muddom helo, siyen olode Pabiyo jaga. Pabiyottun porinirban jabode Kushinagar. Te siyenor durotto bile olode 6 gobut oi. Te 6 gobut, gobut ikke hodak sanne, mane di milettun ekka bej. Tole di milettun ekka bej ole 6 gobut jodi ole 12 mil. 6 dugune 12. Te ekka bej ole hoyto 15 mil, 15 mil oi pare, sorboccho 15 mil. Te se 15 mil jagan Bhogoban Buddho adi jade solar jire hiyede bela pudojbar, pudojbar guni guni. Ebong Anando ede, "Ei Anando, bol gojje no baba na, doa jikkan bijede, ekka jira, te jira, aro bol gore, te Buddho aro de." Te singiri singiri porinirban jaga lubbe godi, pudojbar jire joi, 15 mil jaga otikrom gotte, pudojje mili mili, mane, pudojbar song jire jire jire. Te ikke, osukkan jodi, dhormo ane, gom guri di patto, Buddho gom guri di patto. Ar Buddho se mohatto guri hitte adi adi hiri jabotto. No pare. Te pare de goi, kormo phol loi. Te Buddho ibe kormo phole, te bhugi diye de. Te ini ole amar jothajotho somyok bhabe upolobdhi gora poribo, amar dristibhongi. Ami jodi somyok bhabe upolobdhi guri no parile, oi hotte hoda, sroddha no dibo, jini na sini jabo go. Te jodi sini sroddha gora oi, omuk bhante osuk guri gom guri di pare. Te thik age. Omuk bhante osuk gom guri di pare, te thik. Siyen do dhormo thik no obo. Sidikke dristibhongi gole te hudu nirban jabo. Tar pokke nirban lab gorana kisute sombhob noi. Gome dale dhormo chorcha gorana sombhob noi. Ar hano hano jodi osugottun gom noi, te bicchino jabo de. Dhormo de bicchino jabo, bhante de bicchino jabo. Te osugottun gom obode hokke, judi se punyogan, se pappan otikrom gorar moto punyo oi, se khetre osugottun gom obode. Jemon dhoro na, bohut sedokke bikkhato bhante tumi no hona, osuk gom oye. Te bek bhante ni se osukkan gom oye de jone. Ase bhante to sara to bohut. Te sara je diye, tai punyo, tha to thik age. Je osukkan gom oye, je osukkan gom oi, tai to manje thik. Dhormo do sidik guri harotte thik bedi oi no pare. Dhormo ek hotte thik. Ar ei kormo pholo niyom moyo jogodor chiracharito niyom. Ibe hono Bhogoban Buddho abiskar no gore. Bhogoban Buddho pugo suk piye. Te ini amattun, ebabe amattun hi kormo pholo gome dale bujo poribo. Ar ei sai sotto hoda hoi, sroddha sposto Buddho hoye hi dukkho, dukkho somudoy, dukkho nirodh, dukkho nirodh upai. Orthat ei songsarot dukkho age. Ar dukkho utpotti harono age, dukkho nirodh obar harono age, nirodh obar phodo age. Te se sposto se dukkhor moddhe Buddho hoye, jonmo dukkho, jora dukkho, bedi dukkho, moron dukkho, opriyo sonjog dukkho, priyo biyog dukkho, jiyen lab guribar se siyen no pele siyen dukkho. Ar sot do osuk dukkho dai ne pare. Te sale, ene, osuk gom ole dhormo thik. Osuk gom ole dhormo thik. Ar Buddho dhormo sposto Buddho ullekh sigar gojje. Hi dukkhor moddhe sposto oye, jonmo dukkho, ma bap ole tama dukkho, jora dukkho, buro ole dukkho, ei bedi dukkho, nana prokar osuk bisuk dukkho ole sposto Buddho oye, se dukkho jogodor moddhe age. Mora poribo, ei moron dukkho age. Te hene se bhante osutto hoi dilo, baji udilo, te tor man thik bhante osutto hoye, osutto baji no pare mojje, tor man bedi, sini hoda hon dhormo thik thakte. Jai hok, upasok upasika lok, senotte Buddho je hoda hoye, somyok dristibo amattun orjon gora poribo. Judi somyok dristibo orjon guri para, guri parile, te amar sroddhano thik thebo, te amar tyakkano thik thebo, dan gora poddhotibo thik thebo, sil palanano thik thebo. Kintu judi amar somyok dristibo thik no thale, amar sroddhano thik moto thebo noi, tyakkano thik thebo noi, silano thik moto no thebo. Jemon hi, jemon nodine ami Buddho somoy gele nana sonnasi elak, ittiyo agon nana dhormo boli. Tararo sil agon. Te se silun hintu bekku thik noi. Jemon Buddho somoykali hidu sonnasi elakke, tara iye goronne, hi sil goronne. Bale ami agede ei jagattun, pugenni edam mel, pojibenni edam mel. Ei bidire ja prani agon, se pranigun no, se pranigun no marana. Se bara obola pranigun mari dibo. Tole sen thik olo na. Te se otte, tole se otte, oi, dristibo sommok noi, he, tar sil palana sommok noi. Te dristibo sommok ole sil palanano sommok thebo, sroddhano sommok thebo, ebong tyakkano sommok thebo. Se karone upasok upasika lok, mui hom be, tumi dristibo thik goro, somoy jehetu bej nei, ar lamba suro jana dorkar nei. Obossoi arekta jodi bekti bisleson guri para jado, arekta gom olo, hoyto arekta poriskar olo, tarporeo aja gora hiju ole bujila. Te ebabe tumi tomar dristibo sommok rakhbar chesta goro, sommok pothe anibar chesta goro. Jodi ani paro, sale ja kichu punyo kormo sompadon guriba, siniyo jothartho obo, sinir darai jati mari dugottun mukto ona, nirban lab gorana sombhob obo. Ebong Buddho je dhormo chorcha guribatte hoye, se dhormoniyo nikhut, nikhar bhabe gorana sombhob obo. Ar sinitte ole amar bekkani thik thebo, amar kay kormo thik thebo, bak kormo thik thebo, mono kormo thik thebo. Ar sinitte to se obostha, sorbo obostha theke santo suk. To jai hok, tumi je ei Judosuri solar elakabasigune ebong tara loge aro je nana elakattun ejal dinei edikke ekkan mohan punyo onusthan golla. Ei punyo kormor darai tomar prottekor bektigoto jibonot, paribarik jibonot suk santi samriddhi boi jok, hono prokar dukko santi bot jonmo dok, ebong hono prokar okusol kormor jogsutro thaleyo ei punyor darai sini bohut dol soi dokkoi. Ei punyor darai pittimir bek poran poran sugi odok, ei punyor darai Parbotto Onchol, Bangladesh totha sara pittimit suge thagok. Ei punyor darai tomar hono ek jonmot dugottun mukto obar, nirban lab guribar hidu utponno ok, edekke ashirbad loi mo badi guri desona iyo sai dilo. Sadhu. Dol dol nobbatto je dhormo desona sunilong. Ami ikkini Naniasor Rotnangkur Bono Biharor Bihar Odhyokkho Bhodonto Pujjo Biswananda Mahasthobir Bhantere dhormo desona dibatte bilinei somobeto punnarthigunor pokkottun prarthona gorongor. Sramon Buddho Arahat Bono Bhantettun bor peye ashirbad prapto sroddheyo Sramon Buddho Bono Bhanter upodes suniye Solokkulli elakabasi totha somogro pranir uddesho gurinei guri mui songkipto akare sodhormo desona guri. Sodhormo desona guribar agedi Tothagoto Sommok Sombuddhore bondona janei ar ei jugor Sramon Buddho Arahat Bono Bhantereyo sroddha sohokare bondona janei Sramon Buddho Arahat Bono Bhante sisyo songher moddhe prodhan, abasik prodhan, porom sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Mohodoy Bhanteyo bondona janei ar mo uguredi jigun dangor pujoniyo bhante agon, tarareyo bondona janei mo toledi jara Buddho Bono Bhante purputro, Buddho ebong Bono Bhanter sason bhikkhu songho o sramon soho ebong dayok dayika ba poranbolar proti moitrimoy ashirbad dinedi songkipto akare sodhormo desona gottung jangor. Sroddhaban solobbaji upasok, ecche tumi sroddheyo Srabok Buddho, Bonobhante, sodhormo desonagani dole dalai sunyo, dole dalai bujjo, dole dalai dorson gojjo hene tumi pot pebar joggo oyo, asroy pebar joggo oyo, saya pebar joggo oyo, nirban jebar joggo oyo. Karon Bonobhante hoda jodi no sunidi, ecche mohan pobitro Buddho murti 126 foot Buddho murtire ecche banei no patta. Ecche Bonobhante Mahapurush upodes suninei ecche tumi 126 foot Buddhore banenei poranbola uddesho gurinei bane harinei banenei ecche tomar hi oye? Potghat benga olayo, dano pot benga noi, silo pot benga noi, bhabona pot benga noi, nirbano pot benga noi. Ecche amar totha porojormer por, porojormer otit, bortoman, bobissot jidukku prani ebak prani ijebe jormo grohon guribak, ecche bek sei pottani jugol guridi pacchu, pacchu hene jara ebak dole dalai suddo guri hadi dan guri pariba, jara ebak hadi niti Ponchosil rokka guri pariba, jara ebak sotti niti lone loi hadi bhabona gurinei tara guri pariba, bhabona gurinei gyan lab guriba, se je gyanan lab guriba, tara nirban jei pariba. Te haje sroddhaban upasok upasika, solokbasi, ecche tomar jemba ekkan obodan Buddho sasonot jadi poranbola uddesho gurinei rage palla, hintu se okke ama pokkottun ami hissu tomare di no pari. Tarporeo sinta no goccho, tarporeo tomar mongol oye. Ette sinta no goccho amar, sroddheyo Bonobhante hoyede, juot Buddho thai, juot dhormo thai, juot songho thai, sei jagat dan golle haje soyong Buddhore dan gore para oye, soyong dhormore dan gore para oye, soyong Srabok Buddhore dan gore para oye, soyong songhore dan gore para oye. Se danor punyo pholan mui nijere nije tomare kritoggota sorup songho pokkottun mui Buddhottun prarthona guri dongor, dhormottun prarthona guri dongor, songhottun prarthona guri dongor, Srabok Buddho Bonobhantettun mui prarthona guri dongor. Jei juot dano pot, silo pot, bhabona pot jukko guri rage du nirban jebatte. Ecche tomar Jara dano punyo poripokko noi, se jagat tumi dananore dan gurinei poripokko guri paribi. Jot silo punyo ekhono tomar poripokko noi, sei jagat gele tomar sei silo punyo sei poripokko obo. Ar je jaganot gele tomar bhabona gyanan ekhono poripokko noi, se jaganot gele tomar se bhabona punyogano poripokko obo, totha gyan lab guri paribi. Onyo onyo thanare sele, onyo onyo manjore sele, tomar jukkol gocche songsarottun dangor jinis Buddhore tumi jukkol guri ragei do, tate dayok dayika, tumi toledi no puribi. Otite Bonobhante hodani sroddha guri sunyo, bortomano sunyo, bobissoteyo sunibi, sunibar chesta guribi. Otite bortomane jedokke guri deba manusso pede suk mongol ham goron, sei mongol hamani aro ittun dangor guribar chesta goccho. Sudu Buddho baneyo, ta noi upasok upasika. Ecche Sarbok Buddho pobitro Rangamati Rajbono Bihar ele toma nangani dega jai, Solok Kulle nangan, Solok Basi naman, ei dibi Poddasonor pattor je sroddheyo Bonobhante tomare idu ani dibette hoye. Hono ek jonmo nischoi Sarbok Buddho Bonobhante toma adamot, toma sologo sidu dhyan gocche, dhyan gurinei poripokko gyan lab gocche, jar karone hi oye, hi oye, poripokko purno gurinei hi oye? Bhante ittun dibbo chokku, dibbo gyananor maddhome se silun Rangamatti Rajbono Biharot ani betten hoye ani do. Yo dalayo toma juro suri Solok Kulle Basi gunor nangan Chandra Surjo dokke guri joli joli age. Ar tomar ekka bor punyo ecche September 23 tarik, 9 mas, 2023 Ingreji, roj Sonibar somoyot subo ekkono, subo loggono, subo hale je Sarbok Buddho Bonobhantettun ashirbad peyo. Mui hette ashirbad, gom ashirbad mui mone guri. Ecche pobitro borsa basor moddhe judi ei ashirbadtan no peda, honodi tumi idukku toma dene bange Buddho putro siloban bhikkhu songhore no pela. Ecche tumi pobitro borsa bacchot somoyot ashirbad peye hene, ecche hudukku pobitro bhikkhu songho ebong sramon songho lab guri paccho. Ecche iyan tomar bor subo din, subo hal. Sroddhaban upasok upasika, tumi dole dale sil paleyo, tumi dole dale dan jeni goror, se punyoni rokka guribar chesta goccho, jate madi sroddheyo Bonobhante je tomare dol dol gom gom adi niti upodes di, seni loi loi bekkune guro guro nirban jene se jonmo jora bedi moronottun mukto thebar para. Bekkunor suk ok, bekkunor mongol ok, ei ashirbad gurinei guri mui songkipto agare sodhormo desonagan mui iyot sej guri dilung. Bhodonto Viswananda Bhantettun dol dol dhormo desona sunilong. Ami prarthona guribong ebong ami onusoron guribong, onukoron guribong. Pujjo Bhanter sei desonani jeno amar ek somoy nirban labor hetu utponno oi, se hoda suni. Punnarthi lok, ama onusthan prai ses porjaye. Ikkine Rangamati Rajbon Biharor আবাসিক প্রধান ও বনভান্তের শিষ্য সংঘের প্রধান পরম পূজ্য ভদন্ত প্রজ্ঞালঙ্কার মহাথেরো ভান্তেরে সর্বশেষ ধর্ম দেশনা দিবাতে সমবেত পুণ্যার্থীগুলোর পক্ষত্তুন মুই বিনয়ের সহিত প্রার্থনা gorong. Punno guri egon. Ecche Salok elaka, Borhol ebong bibhinno jagattun Ramatte Hagarasuri jagattun ekottor oi ei hoi Mahasanghadan 29, 19 palla Mahasanghadan somapto olo gorana. Ei sei poidane edokkon dijon bhantiye tomare dol gurinei dhormo upodes hoi dila. Toi enjoy gurinei mui asha gorim bekkunor iccha huboi mongol ebong suk shanti lab olo, punyo lab olo. Ei punyo loi bekkunor mongol ok, suk ok, iyan bor magi dinei. Badi guri diyen ekkan dhormo hoda hobar age Bhogoban Buddhor ononto gunore soron guri bondona nibedon gorong. Dhormo songhor ononto gunore sroddha janang. Pujjo bhantereyo bhokti guri bondona nibedon gurinei uposthit ononto punyokhetra bhikkhu songho bekkunor probojjo jibonor balet mongol unnoti hamona guri ebong mor antorik puspona dinei ebong tomar otit icche bortoman soho ei sonchito punyo rasi loge moro nijor ja punyo age sini tomare dan gurinei ei punyo loi bekkunor anirban kal suk ok, mongol ok, ontime ogyan trishna hoi gurinei bekkunor nirban santi lab ok. Ei Buddhor hoda to ononto, ei somoyot hi ar hobong? Ei ekkena ekkena guri ami hoi. Bishesh gurinei sommok dristi hoda bhante uniye hoyon, te tumiyo jano, hoi paro. Sommok dristi asole gyananoi, progganoi bujai. Ei gyan progga punno no ole, lab guri no parle, joto ami dhormo hoda hoi, joto suni, joto monot thagei je dukko ani amar moson noi, mukti lab guri no pari. Te hitte asal lagatte sommok gyan, jiyan Bhogoban Buddho hoide progga. Ei je progga briddhi, progga lab guribatte oi bekkunor mul uddessoan, lokkoan ragei parana huboi dorkar, joruri mone gorong. Te se uddesho gurinei tumi joto dan goror, joto sil palor, joto bhabona goror, joto punyo ham goror, inir darai bekkunor progga utponno ok, progga lab ok, ebong se progga darai bekkun sommok dristi somponno oi pari para, tumiyo paro para, ei bor magi dongor. Ei hi hoi, gom ham gorle do obossoi tar prosongsa gora jai, hi hoi, tar sunam gora jai. Hajei siyano nijo hamor darai ai. Te bhante uniyo onek prosongsa guri dak Solok Kolya unore. Te siyano ei punyor darai, hamor darai. Sudu tara noi, tumi noi, bibhinno jagattun enne gurinei punyo ham gotton di ei Rajbono Biharot, jiyan pujjo Bono Bhanter darai gori utti. Te icche Bhante jonmo no odo, punno no odo, tare lak no pedong. Dikke guri honodin tomar amar punyo gorana sombhob no odo. Dhormo achoron gorana, amaro probojja lab gorana ba ekkere thana no odo. Tomaro onyo dan sil bhabona punyo guribar sujog no odo. Hajei ei goran mul to gele ami tareyoi ei edot tulibei. Tattun na jara amar mul olo, ei hi hoi, sinibar, bujibar olode Bhogoban Buddhore. Ei enne gurinei ami pujjo bhantere judi dole sini pari, buji pari ba sroddha guri pari, tahole tar maddhome ami Buddhore sini paribong, Buddhore dorson guri paribong. Te Buddhor ei je dhormo, Buddhor je gyan, Buddhor je tyag, Buddhor je hi hoi, ei sotto, iyeni lab guribar moton, orjon guribar moton samortho lab guri paribong. Haje ebabe amattun, bekkunottun, duottun mukto owa poribo ai. Te jemon dhoro, tomattuno swagoto boktobbo, subecha boktobbo ba prarthona udi icche dehi, pujjo bhanter asroye ami ago ba amiyo agi. Te ekkene bhante olode ekko byokti, tar tyagor darai, tar sottor darai, tar gyanor darai obossoi amar tomar bekkunor ekkan gom nirapod asroy ami mone guri. Te ittuno bai tomar amar aro bej gom obode, uttom asroy obode, ei jiyan Buddho gyan, sottoan, sommok bisoyan, sommok dhormoan janibar, bujibar judi samortho lab guri pari, tumiyo judi lab guri paro. Se ei bhanter asroyottun bej, bhanter hi sabattun bej, ami ho, tumi ho, ei sottoanor darai, se gyananor darai, ekebare jare hoi bek dugottun uddhar ona ho, mukto ona ho, soran pana ho, iyan oi sombhob oi udibo. Te sidikke gurinei bekkunor gyan utpotti ok, bekkunor ei je jiyan hoi progga utponno ok, bidya utponno ok, Buddho dokkiya hi hoi alo utponno ok, te sei gyanor alo loi bekkunor nirban santi lab ok, itte bor maginei. Te eccha ja tumi punyo lab gurile, ei punyo rasiyani tomar bekkunor muri jiya giyati ebong jara baji agon, ar dikke no dikke poran bola uni bak pine lab gurinei bekkun sugi odok, suge hadok. Ei punyo bekkunotte ayu borno suk bol progga bari jok. Ei jonommo suge hadinei poro jonomeyo sugoti sotgoti lab gurinei bego seje Buddhor lab pinei tar dhormo hoda suninei ogyan trishna keni hoi marinei bekkuno nirban santi lab guribar hetu ok, sohayok ok. Ei ne bor ashirbad prarthona gurinei Buddhottun mo badi hodagan thum guri dilung, bek poran bola sugi odo. Sadhu, sadhu. Ami pap ja gojje gojje, ami no guribong pap, pap joma no guribong, ami punyo joma guribong, punyo joma gorile suk oi, pap joma gorile iya duk oi. Pap kene joma oi? Ei je ekko sangho, ei je ekko purbo, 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 din mane kintu pap joma no gorile, sara bojor ekko purbo, purbo no gorile, ei je ekkena, ei je ekkena pap joma gorile, pap joma gorile duk oi. Buddho yo, ei je ekkena, ei je ekkena purbo, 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 Hi hor monoi duk pangor, babi huli no pangor. Ei jonmottun o jonmo guri guri duk pangor. Hi hor monoi duk pangor, babi huli no pangor. Ei jonmottun o jonmo guri guri duk pangor. Ei jonmottun o jonmo guri guri duk pangor. O Bhogoban, hongor mui ajur guri tare, margo lab guribar gyan de more. Margo lab guribar gyan de more. Sitte mui tore bujim, bini bile tobo gulo.